cómo sale esa agua, negra, negra, negra. Esta maquinita está bien descuidada, es una Duke. Por eso nunca le habían dado mantenimiento. Nace toda ahí. El problema es que cuando le dan mantenimiento, quizás solo la lavan por dentro, pero no le dan cariñito por fuera. Entonces por eso se pone ahí toda nacida. Miren, la puerta estaba ahí como está ya. Ya le tiré químico ahí, le di con un cepillo. Ahora le tengo el cepillo. Y ya miren el video de la diferencia. Entonces este compresor ahí estaba también lleno de tierra ahí abajo de él. Miren cómo sale este ahí. Negro, negro, negro. Entonces pero es que las maquinitas se dañan, los compresores trabajan forzados y se terminan rompiendo. Pero ya ya deja que su motor ahí, está lavado también por dentro. Y vamos a sacar el blower también porque está bien sucio. Vamos a limpiar el blower wheel. Miren eso cómo sale. Negro. Ya miran por dentro cómo está esto. Miren. Miren cómo sale el sucio ahí. Miren cómo sale eso ahí. Negro. Ese es el problema. ¿Pero qué? Vamos a darle con todo. Hacer las cosas bien. Y que siempre uso.